Tu hi 2020 December 31 ni a si. Ruahsannak thawn 2021 kan thlir ni khal, kan thlir caan khal a si ih, 2020 a liam, 2021 kan hong thlen tikah ruahsannak dang kan nei ih, tulai ṭong ih kan ṭong asile vision kan nei cio ṭheu ih, kan vision khal cu a phunphun in kan nei cio. Le cumi thu cu tuihsun ni caan ih kum thar ah, kum thar le vision thar timi thupi Pathian thu vek ih ruatkhawm ding ih ka hrilmi a si ih, a hmaisa in vision timi hi kan ih Lai ṭong khal in vision kan ti ve men ih, theih harsa a si lo ruangah kan hmang cih men ṭheu. Cule kan ṭong in relsuah harsa khal a vong si ruangah hin a si. Sun mang tiin tulai ah mi hrekkhat tla in an let ih, sun khal ah mang neih theih ve lala ih, sun ah itthat ih mang neih tla theih tikah, a ziang kha va si aw sehla, sun mang kan ti khal ah poinak um lo. Asinain vision kan ti hin kan theithiam ko pah ih, vision tiin kan hmang men ding kan ṭongkam hi. Cun vision timi hi leitlun mi pawl ih vision an timi Pathian thu vek ih kan cik ahcun a dang ding hrimhrim a si. Asinain riahsiat umza cu leitlun mi pawl in vision an timi le tulai ih Khristian pawl ih le Khristian thusimtu pawl tiang hman ih vision an ti hi a rak bang aw cu e. A pianzia a bang aw, a tumtah dingmi khal a bang aw cu riahsiat za a si. Ziang a si tile vision timi cu ziang kan ti saw, suangtuahnak, si duhnak, cu lo te ziang si thei, wish timi rang ih an timi, saduhthah sangmi, cu si in, seikuyin kan ti ding maw, fantasize an tuahmi fantasy, seikuyin mi sisehla ti ih hei ruahmanmi, hei duhmi kan ti pei cu. Cu pawl kha vision ti sazin sungah thun thluh a si. Cuticun Khristian lak khalah a cucu vision ti awk a si ih, vision tumpi kan nei ding a si ti khal in thazaang pek awk a si ṭheu. A si, vision tumpi kan nei ding ti khal cu el ding a um lo ah kan ngai ke. Amah lawngte vision timi kha ziang a si timi fiangte in sim lo ahcun kan vaivuan thluh ding. Ziangahtile vision timi cu saduhthah sangmi, minung pakhat in a thinlung sungah cumi si thei bang ning na, cuvek hong si bang ning na, cumi khami von co ngah bang ning na, cutawk ram khatawk ram ah tui 2021 ah thleng bang ning na, ti ih kan suangtuah maw, kan saduhthah sam maw, fantasize kan tuah, seikku kan von zinmi khal maw, khakha vision ti ih kan lakkop thluh a si ahcun, thupoi tak a hmaisa ah a vision kan von ti ih sinsin sualnak a vong um. Cucu ziang a si? Minung pakhat ih a minung ti a kau zawng kan rel lo pei. Zumtu pakhat ih a will power a nei, a seikuyin a pinpiah, a sandah a vong natnak satliah hi Pathian in a thluasuah ding tiin kan rel thawn a bang a thlang. Pakhat, khakha thil poi a si. Cuih si in, a khati ih cu hnak ih poi sinsin kan ti ding maw? Cu tluk ih poi pakhat um lehmi cu, khati keimah ih will power, ka sandah a pinpiah tukmi kha ka vision a vong si ding ahcun Pathian ka ṭul nawn lo. Keimah ih sandah kha vong pinpiahter ding kha ka a thupi si mai. Keimah kha Pathian ah ka rong cang ah cang mai. Curuangah hitawkah vision timi hi Bible in vision ziangtivekin a simi, ziangtivekin tui kum thar kan vong luh tikah Pathian ṭongkam vek ih vision dik nei ih, Pathian ih duhdan vek ih vision dik kekarpi ngah ih, Pathian thluasuah dik dong ngahtu kan si ding timi a va thupi lawmmam em. Curuangah, Thuthang Ṭha lam ih le Thlarau lam ih kan pah diktak ding ih Thlarau Thianghlim in a rak hrilmi Paul ih nunnak ihsin le Paul ih tumtahmi, Paul ih sandah, Paul ih will power kan ti khalah a dik thei, leitlun ṭong kan von sangmi Paul ih sandah, Paul in lo theih lo in siseh ti ta rori a kaihmi thil, a vision tu caan ah kan ruat khawm ding ih cumi hmangin thazaang kan la ding. Cumi cu Filipi bung 3 cang 13 ihsin cang 15 tiang lawng kan siar kei ih, cang 8 lam ihsin a thok thluh nain cang 21 tiang a vong si nain a siar hleicemi kha Filipi bung 3 cang 13 in 15 tiang ka run siar sawn ding. Filipi bung 3 cang 13 ihsin, u le nau tla, ka kai ngah zo tiah ka ruat aw lo. Asinain hi thil pakhat hi ka tuah, dunglam ih thil pawl cu hngilh in hmailam ih thil pawl cu ka dawi. Khrih Jesuh ah Pathian ih tlunlam kawhnak lawmman ngah dingin hmuitinmi lam cu panin ka nor a si. Cuih ruangah mi pitling hmuahhmuah in cuti vek thinlung nei uh si. Cun thil pakhatkhat ah thinlung dang nan pu asile, cukhal cu Pathian in nan hnenah a langfiangter ding a si. Pakhatnak ah Bible vek ih vision timi cu Pathian ih duhzawng vision timi cu Paul ih nunnak ah kan hmu ih, cang 8 lam ihsin a lang cia zomi thil a si. Jesuh Khrih a hleice in cang 12 ka run siar ding. Ka ngah zo tinak ah ka ruat aw lo ih, ka famkim zo ka tinak a si fawn lo. Khrih Jesuh in i kaihnak san cu ka kaih bet theinak dingah, ka thlah lonak dingah tiin ka dawi sawn a si. Cang 14, cang 13 khalah cu thotho a si. Dunglam ih thil pawl cu hngilh in hmailam ih thil pawl cu ka dawi, a ti. A pakhatnak ah Pathian ih thluasuah pekmi vision diktak timi cu minung ihsi a suakmi will power men a si lo. Pathian rori in pekmi in rundamtu ih rundamnak kan theih ti mai khal a rak si lo. Cuih in rundamtu ih rundamnak ih hlutzia, a thihnak le a thawhsalnak thil ti theinak ih ropitzia hitawk khal ih a nganmi a thu vekin ka run rel men, a cang la nawn lo in bung 3 sung ta a si. A thihnak le a thawhsalnak ih huham natsatzia ti pawl khal ka theih feng deuh deuhnak dingah cu lawng hi a si, a timi tu kha hi thil pakhat hi si ka tuah, hi thil pakhat lawng hi si ka ruah, hi thil pakhat lawng hi thupi ah ka ti, thupi ah ka ti, tiah a tinak cu himi ka ngahnak dingah cun thil dang hmuahhmuah pawl tla cu cang 9nak ah ek dur vek men ah ka ruat a si. Ka vision ummi sun pakhat cu, a ti, Jesuh Khrih theifiang dingah hin a si. Cumi ka theihfengnak dingah cun thil dang hmuahhmuah, ka sinak hmuahhmuah, ka ziang hmuahhmuah khal hi zianghman ah ka ngai lo. Will power ti zong in kan ṭong a va si ah maw? Duhnak, Kawl dan takah sandah pinpiah hmuh ti zong in kan von ṭong a si khalah, vision kan von ti a si khalah, ṭhen theih harsa vekin hitawk fangah a um i, Paul ih vision vong simi cu ziang a si? A langfiang tuk. Ziang dang khal a si lo. Jesuh Khrih theihfeng ding a si. Hinah rundamnak ka co pangah ti a timi a zuammi a si lo. Amah rundamtu ih hlutzia, maksakzia, natsatzia, famkimzia, tlinzia, thil ti theizia, cu pawl kha ka thei thluh thei cawk lo, thei sin vivo ka duh a si, hmuh feng sin vivo ka duh a si. Cumi lawngte hi, hi thil pakhat lawngte hi ka tuah a si. Cucu si Bible in simmi vision dik cu. Cumi cu a si Pathian ih thluasuahmi vision dik cu. Ziangah cumi hnak ih sunglawi vision dang a um lo cu. Cu hnak ih sunglawi duh ding dang a um lo cu. Thuhmaihruai kan ti bangin tulai Pathian thusimtu ti aw ve tampi, a khuiti zawng kan ti sa, kiang le kap ṭha deuh kan von ti ah, kiang le kap ṭha si lem lo ih kan hmuhmi pawl an va si ah, an vision in ron thunluh tummi pawl khi ruah ṭul tak thil an si. Mi hrekkhat cun vision tum pipi nei ding a si, vision fate tuk nan neih a si le mi fate ah nan cang ding a si. Vision tum neih ding a si. Kei tla cu ka nauhak laite ihsin hiti i um men ding, hitawk i um men dingah vision ka rak nei lo i, leitlun vil dingin ka thinlung ah vision a rak um cia i, cuticun tu caan ah Pathian hmun tinah i fehter ti. A cu i leitlun vil dingin Pathian vision i pe a timi cu a tlawnnak, khualtlawnnak khua le ram zate ka siar ah 10 man a kim lo. Leitlun ah ram 200 zikte lai ummi ah ram 10 man um lo ah leitlun vel in Pathian i hruai ti zong ti. An lo bum men hau kho, in bum men hau kho khang vek pawl. Cusin vision a tet tuk a si le mi fate ah nan cang ding. Khang vek pawl in in ron bum. Si reng e, cuti an ti duh a si le, nan vision te hlah seh, kei khal ka ron ti ve. Vision teter tuk duh hlah uh. Tum bik vision uh. Ziang maw a tum bik? Hitawk Bible ah kan hmu. Paul in Jesuh Khrih i tlaihsan sunglawi bik. Mirang ṭong siar pawl in nan siar ngah, kan siar ngah ko ding. The excellency of ti a ron ti kherkher. Excellency ti rori. Ropi tuk lawmam a ron ti cu. Curuangah Jesuh Khrih theihfengnak ti hnak i ropi a um lo cu. Jesuh Khrih theihfeng tumnak vision hnak i ropi a um lo cu. Vision ropi nan nei ding ti in ti hi, a cui ram khai ram tui, cui kum ah tlawng ding, tui kum ah motor tumpi ka nei ding a si, tui kum ah inn ṭha ka nei ding a si, a cutin khatin ka um ding a si, ka hlawhtling ding a si, leitlun dan i vision tumpi ti kan timi pawl hmuahhmuah khi ṭihnungza an si. Paul i vision cu khavek a si lo. Pathian mi diktak i vision tumpi cu a tumpi ngai. Khang vek inn ti vek men a te tuk. Khang ramdang tlawn ti vek men a te tuk. Zum lotu khal in ram 60 leng tlawng zo khal ka theihmi an tampi. Pathian thei lomi tu lai san i atheist kan timi phaya meh minung pawl lakah leitlun vel rero i vak tu a tor in an tor. Cumi pawl ruangah vision, an vision a tum tuk i cun an cang kan ti ding maw? Si lamlam lah zianghman a saimi thil a si lo. Hi leitlun thil kan von timi cu Mirang ṭong dan takah hlanlai khalah ka rak ṭong ṭheu zo. Relative thil men an si. A tum kan timi hi ziang thawn maw kan tah? Inn tumpi kan ti teh ziang thawn maw kan tah? Caw tumpi kan ti teh ziang thawn maw kan tah? Hnahfa tumpi kan ti teh caw thawn von tah cun a tum cuang sawm. A leitlun i thil pawl cu a tum a te ti an ti, an ti ve maimai. A tum ngaingai, a ropi ngaingai, excellency thawi a khatmi, Mirang Bible a timi, excellency thawi a khatmi, ṭha famkim, tum famkim thawi a khatmi cu Jesuh Khrih theihfengnak vision neih duhnak hi a si. Cumi cu a pakhatnak ah Thlarau mi diktak, Pathian mi diktak ka si le, na si a si le, 2021 Pathian in a ron lo hruai em ding. Hi tawk kha tawk vision a ṭul in a ṭul lo. Thlarau mi diktak cun Jesuh Khrih tuikum sungah lo theihfeng ka duh a si. Nikum i ka lo theihfeng ai cun tuikum sungah na sizia, na ropit zia le na thawhsalnak i huham, Paul khal i a ron hman kherkher mi, na thawhsalnak thil ti theinak khal fiang sin i theih ka duh a si, tiin ti ding na si, ka si. Cucu Pathian i thluasuahmi vision a si. A pahnihnak ah cun cui vision cu hitin a si. Paul in a nei si, Jesuh Khrih theihfeng ding lawng cun cu Paul i vision a si ngai e, na ron ti dik e, na Bible siarmi le rel dan khal a dik e. Paul cun Jesuh Khrih theihfeng ding lawng a duh ngai. Asinain anih cu midang lam hleice si si, Pathian in Bible 13 lai ngan ding tlai a fialmi si, mi hleice si si, Superman dinhmun ah hei ret duh in kan um men thei. Kannih cu vision dang kan neih a thiang ko ding e, vision dangdang kan neih ve a ṭha thotho ding e, leitlun kan um sungah kan ti ke. Na ti pang ke, Bible in a lo siang lo. Bible in in siang lo. Ziangahtile, cang 15 ah, cui ruangah mi pitling hmuahhmuah in cutivek thinlung nei uh si, in ti cu e. Mi pitling hmuahhmuah in cutivek thinlung nei uh si. Thlarau lamah mi pitling, thlarau lam i pitling lamzin zawhtu a simi hmuahhmuah in ka ron ti ke kau deuh in. Thlarau lamah pitlinnak lamzin a zawhtu a si hmuahhmuah. Cu hnak i kau sin, thlarau lam i pitlinnak lamzin zawhcaknak a neitu hmuahhmuah. cun cuti vek thinlung nei seh. Cuti vek thinlung nei seh kan ti ding maw? Cuti vek vision nei seh. Ziang vision maw? Jesuh Khrih theihfengnak thinlung, duhnak thinlung nei seh. Mi pitling hmuahhmuah in ti seh. Kan luat lo. Cun hinah Baibal zirhtu hrekkhat ih kan zirh rawk sual ṭheumi. Cun thil pakhatkhat ah thinlung dangdang nan pu asile, cu khal cu Pathian in nan hnenah a langfiangter ding a si. Mi tu ta pawl cu dik ngaingai ding ual lo. Jesuh Khrih theihfeng ding pakhat te lawng kha Paul ih duhmi a si ih, a vision a si ih, si amai vision a si. Vision dang neh theih ko ual, thil pakhatkhat ah thinlung dang nan pu asile, Pathian in cu khal cu nan hnenah a langter ding, a langfiangter ding a ti si si. Thil pakhatkhat. Jesuh Khrih theihfengnak ti si lo, thil pakhatkhat. Ka thinlung ah um a si ahcun Pathian in i langter ding. Cuti in himi Baibal cang kha let thiang a si lo. Pathian in hiti a nganmi san a si lo, in simmi san a si lo. In simmi san sawn cu Jesuh Khrih rundamtu ih ropit zia, sinak pawl tla theihfeng ding timi hi a thupi bik ih excellent a si ih, a thupi bik ih cumi si lo thil dangdang ruat lai nan um pang asile, hi Filipi cakuat ngannak dinhmun in von lak asile, Jesuh Khrih in si loin Khristian nun nung dingah Judah dan thlun a ṭul a si ti lai thotho nan um hrih a si khale, aw, zin dang zawh khal in a ṭul ding e, Sabbath ulh tla a ṭul si ti ih ti thotho nan um a si khalle, a tinak a si. Cuti vek nan um a si khalle, Pathian in tui ka relmi Jesuh Khrih timi hi ziang vek a si ti a ron lo hrilhfiah leh ding, a ron lo theihfiangter leh thotho ding ti ka zum a si ti zong ih a ngan sawnmi a si. Thu dangdang ruah theih, vision dangdang neh theih a dik thluh ko ti ih kan let ding thil a si lo. Thu dangdang ruattu an um. Jesuh Khrih lawng a tling lo ti ih, dan thlun dingah le Sabbath ulh dingah e, cu e, kha e ti thu kha Filipi kawhhran pawl in an rak donmi a um. Khai, Khristian nun nung ngah dingah cun, Khristian nun duhdim tluangtlam fehpi ngah dingah cun dan kan thlun thotho a ṭul ti ih ti nan um, thinlung dang pu nan um a si khale, Pathian in tui ka relmi kha a lo hrilhfiah leh ding ti ih a simmi a si. Amen. Kha kha a si a dikmi sawn cu. Curuangah a pahnihnak ih hitawk ih thu kan tlangkom deuh a si ahcun, cui Jesuh Khrih theihfeng duhnak vision timi hi Paul hrang lawngah a si lo. Zumtu a si ta hmuah hrangah a si. A netabik ah kan ti ke, pathumnak ah, cui vision dik timi cu vanlam ih thinlung bunnak a si kan ti ding maw? Tulai ṭong hmang in an, tulai ṭong in an hmanmi kan hmang ve ke. Will power, kan thinlung ih kan duhnak, kan ngaihtuahnak, kan tumtahnak, leitlun ih hna kan ṭuan khal ih kan ṭuannak san a simi pawl hmuahhmuah kha vanlam a si ding a si. Cumi cu hmaisa ih kan siarmi ah tel lo nain ka run siar ding, cang 18 le 19, 20. Ziangahtile mi tampi an feh. Cu pawl cu Khrih thinglamtah ih ral pawl an si ti ih an thuhla ka rak lo sim ṭheumi an si. Hi cang 18nak ah Jesuh Khrih theihfengnak pakhat te lawng tum lo ih thil dangdang thawi a nung tumtu, thil dangdang thawi Khristian nun a nung tumtu pawl khi zo an si a ti Baibal in. Jesuh Khrih thinglamtah ih doral an si. Kha kha ka rak lo sim ṭheu kha. Tu khalah ka lo sim lala ti men hman in ti lo in ṭap phah in ka lo sim a si. Ziang maw ṭahnak a tlak? A tlak tuk e, Jesuh Khrih ih tlinnak tlaknak, Jesuh Khrih ih ropitnak kha ngaihsak lo in thil dangdang ropi vek ih von ngaih, thil dangdang thupi vek ih von ruah kha Pathian mi hrangah cun ṭahnak a tlak a si si. Ṭap phah in ka lo ti a si. an cemnetnak cu ruahsan ding a um lo, riahsiatnak a si, siatralnak a si. An Pathian cu an pum a si i an sunlawinak cu an mualphonak a si. Leitlun thil ruattu pawl an si. An cemnetnak cu siatralnak a si. An Pathian cu an pum a si i an sunlawinak cu an mualphonak a si. Kha thuhmaihruai khalah vision timi thu thawi pehpar aw in vaivuan takin simnak kan ngai ṭheu. Will power kha vision vekah thusimtu ti aw pawl in in rawn sim ṭheu. Kha kha ziang a si? Tui kan siarmi Filipi bung 3 cang 18 cang 19 sungah a hleice in cang 19 ah a timi cu Jesuh Khrih theihfeng tumnak pakhat si lo, thil dang von hawl, von tum le vision von neih khi ziang a ti? An Pathian cu hi Jesuh Khrih Pathian si nawn lo, an pumpi a si a ti. Ziang a sign? A sign tuk e, hihi a si. Mi tampi in vision tumpi na nei ding a si. Vision a tet a si le nangmah khal na te thluh ding, ziang khat tlak tlai lo minung ah na cang ding, tiin an ti. Vision tumpi nei aw, 2021 ah. Tui kum cu, 2021 kum cu inn ka neih kum si ding. Aw, mawtaw ka neih kum si ding. Europe ka vel kum a si ding. Nupi ka co kum, pasal ka co kum a si ding. Cumi ka ti kum a si ding. Paisa ting cu zat ka ngah kum a si ding. Khuitawk thu e? Leitlun thil thu pante, leitlun thil thu. Cuihsin, a himi cu ziang so poi e, kan ti men thei. A poi zia cu maw, unau tla u? Leitlun ah vision ka von nei i, leitlun ah aim nasa tuk ka von nei i, leitlun ah will power nasa tuk ka von ret i, leitlun ah cumi khami ka si ding, tuikum ah ka hmin a thang ding a si, cumi ka nei ding a si, khami ka co ding a si, cutawk khatawk ka tlawng ding a si, ka thleng ding a si, ka vai ding a si ti i vision kan von timi kan nei, will power tumpi kan nei hi kan thinlung kha khui lam ah e um? Leitlun ah kan thinlung a um cu e. Cuticun bum in um hlah uh, leitlun mi pawl tla thawi rualpi ṭha tawk hi Pathian thawi ral awknak si, James bung 4 cang 4 khalah an ti cu. Leitlun hlir si cu vision neih in fialtu lai, thusimtu ti aw pawl, vision tumpi neih ding in ti tu pawl hin. Leitlun hlir si cu in vision ter. Pathian mi diktak cun vanlam thil an vision cu. Pum hrang lawnglawng, an Pathian cu an pum. Bawipa tiin Pathian zumtu vek ruarau kan si tikah Pathian cu kan hei ko. Asinain kan tumtahmi cu leitlun thil lawnglawng, kan vision cu leitlun thil lawnglawng, kan will power cu leitlun lam lawnglawng ah a vong si tikah ziang a si? An Pathian cu an pum a si timi thotho ah an tla. Nang khal leitlun thil ah vision tumpi neih na tum kui ko a si le cu, cumi ah na tla a si. Na Pathian cu Khrih a si nawn lo. Na Pathian cu leitlun thil a si. Siapa, cuti leitlun kan um sungah cuti vek ngaingai cun theih ding sawm. A theih le theih lo ti cu a Bible in in fialmi kha kan ke kan kar sawn ding pante. Pathian kan timi in rundamtu Jesuh Khrih rawn thlahtu kan Pathian hi kan thlarau lawng rundam duk dih i van thlen tiang in tantu a si lo cu. Leitlun kan taksa hrang khal in ngaihsak thluhtu a si. Curuangah a si, a ram le a felnak pawl tla hawl hmaisa uhla thil dang pek bek nan si ding in ti cu. Vision tumpipi nei ah uhla nan vision tuah theinak pek nan si ding a ti maw? Ti lo. A ram le felnak hawl ngiau ngau. Jesuh Khrih theihfeng tum ngiau ngau ko. Cuticun thil dang khal nan pur phah phah thiam ding a ti maw? Ti lo. Thil dang hmuahhmuah kha a petu in in pe ding a si. Kei in ka hei vision ruang i, tumpi ka hei vision ruang i ka hei ngah ding ti lam a si lo. Kei cu Khrih theihfeng, Khrih duhdawtnak theihfeng sin ti bak lo duhmi ka nei lo. Hi bak lo vision ka nei lo ti i kan um khan, ai, hi ka fapa te cu, aw, hi ka fanu te cu ka dan thu vekin a um, ka thu a duh ngai si hi, a ti ding i, na vision neih ban lomi tiang khal a lo pe ding ho kho. Amen. Na vision in na suangtuah ban lo ti men hman si lo. Thla na von cam zik hman i Bawipa ti na von ti i duhnak cu na nei nain na cam ngam hnai lo. Na ning a zak, ka co ngai ke maw ti tiang hman i ringhlel vekin a ummi hman cu a thu vekin Jesuh Khrih pakhat lawngte von duh awla na thlacam thiam lo lam le thla na cam ngam lomi tiang hman a lo pe ding a si. Amen. Cumi Pathian ho ko kan biak. Kei in vision tumpi ka hei neih ruang i thil tumpi va thleng ding ti vek a si in a si lo. Khati i zirh awknak cu an pumpi cu an Pathian a si. Khalam zawng ah an Pathian cu an pumpi a si. An Pathian hi Pathian ngai a si lo. Ziangahtile kan i nuntu zia cu vanlam thil a si. Cang 20nak, Santhar Bible let dan ka ron rel ding. Ziangahtile kan i tuanlennak cu van a si. Kan i tlanlennak cu van a si. Taksa ah kan um lai nan kan tlanlennak van a si a tinak cu ziang a si? Kan vision cu vanlam a si tinak pante. Kan suai lanmi, kan thinlung, kan will power in suaitu bik cu van thil a si a tinak pante. Curuangah 2021 ah unau thluasuah ngaingai don na duh, ka duh ko ding. Ka duh a si le hi leitlun thil i vision tumpi ka neih a si le ti hi lo bumtu i bumnak ha kho. Satan bumnak a si. Ka vision tum bik ding um sun cu bung 3 cang 13 Filipi sungah Jesuh, cang 12 ihsin si. Jesuh Khrih i i rundam san ka thei fiang sinsin ding i, cumi hrangah ka pum ka hlan aw sinsin ding i ka van ti ding. Cumi kha mi hmuahhmuah i kan ti dingmi a si. Cang 15 ah himi thlarau lamah ke a kartu pohpoh i nunnak ahcun himi um thluh seh, hi thinlung um seh, a ti. Cuticun kei ka vision cu Jesuh Khrih lawng, Jesuh Khrih ropitnak lawng, Jesuh Khrih thil ti theinak lawng, Jesuh Khrih i sunlawinak lawng. Cuticun cumi lam lawng vision ah ka ret a si le ka taksa hrang i ka ṭulmi khal cu ka dil ngam lomi tiang, ka dil thiam lomi tiang Pathian in a lo thei sawn, i thei sawn tikah i pe vivo ding i a tawp bik ah khuitawk ah a thleng ding. Hihi thutawkharnak siseh. Leitlun dan i, leitlun lam zawng hoi i, leitlun thil cuan i, vision tum, vision tum ti i zirhnak a thluntu pawl an tampi ding. A zirhtu khal in cu lam an hoi tla a si men ding. Cuticun an hoi vek khal in leitlun dan i inn tumpi maw, motor tumpi maw, ram li, ram nga, ram ruk te tlawnnak maw ti vek tla an nei tla a si men ngai ding. Cumi kha ropi a si. Kei cu vision tum tuk ka neih ruangah, tumpi ka neih ruangah hitin ka cang a si, hi vek a cang a si, tin an ti men thei. Ka ron nolh leh sal duh. Hihi a si. Pakhatte ka ron tan awk duh cu leitlun thil cu relative thil a si. Relative ti kan ṭong in ka let thiam ngaingai lo ve. Leitlun thil cu a bik um lomi a si, tin kan let ke. A bik um lomi a si. A tum ka timi kha cu hnak i tum sin a um thotho. Cuti a si ruangah vision dik a simi timi hi leitlun lam i ka thinlung ka ret hi vision dik a si lo. Vision dik timi cu Bible theology zate huapin hitin a tlang ka run kom duak ding. Vision dik timi cu keimah te i ka will power ka neihmi thil a si lo. Khami kha vision dik rak si pang si lo, Pathian ṭul nawn lo ah cang thlang. Keimah i will power ka neih tum pauh le ka tum cih ding, thil a suak tum ding a si mai kha a va si thlang cu khatin a dik thei lo. Vision dik timi cu Pathian a zumtu in Pathian hnenah za ah za pumhlum a pawh i, Paul in Jesuh Khrih theih feng ti bak lo duhmi le tummi le vision khal ka nei lo a ti. Cuti vekin a nung men i cuticun a Paul khal cu cumi tuah aw, khami tuah aw, cunah feh aw tiin Pathian in lo theih loin a ron tuahter i a vision a ping ṭhan tuk lawmam ruangah tuisun i kan siarmi rori hmanah ka mitthli khal a tla, a ṭap hman ka ṭap phah a ti. Pacang pa a vision a natsat zia khi von zoh hnik uh si. Cuti khan a si. Bawipa Pathian hnenah za ah za kan hlan awk a si le, Cuti ih hlan awtu ih nunnak ahcun Pathian in thil a ṭulmi a run sim ih, tuah dingmi in run sim ih, cumi kha lo theih loin tuah ding sunglam in Thlarau in in nor ih, Thlarau in in nor ih hleiah tuah theinak huham khal cu a run kengtel ci a si. Curuangah leitlun dan ih vision tum ding a si ti tawh pawl hin ziang maw ti cin cu tuah thei vekin an um ding nain a tum an timi kha ziang thawn maw an tahṭhim? Pakhatnak ah, cuihsin a, cu hnak ih thupi sawn a tawkharnak ngaingai ah khai an tuah thei vek ih an relmi, si vek ih an relmi ah Jesuh Khrih in sunlawinak ngaingai a co dah ti lo. Jesuh Khrih in sunlawinak a co lo timi kan ti duhsan cu anmah ih thil tinak ihsin thungaithlak in mi in Jesuh Khrih halnak an nei dah cuang lo. Nang le kei Pathian dan thlun ih, Pathian dan thlun kan ti cu Jesuh Khrih lawng ka vision si, Jesuh Khrih lawng co ko ning ti ih a umtu pawl cu minung dan ih langhngan le tum khal cu kan si lo men thei. Asinain belhcian a dawl bik kan unau Mizo pawl dan takah Kawl ṭong in yisi a khan bikmi Pathian sunlawinak ah kan feh ding. Ziangahtile Pathian ah za ah za kan ap awk tikah Pathian in kan nunnak ah vision in run pe. Kanmah ih will power in ke kan kar a si lo. Pathian in tuah dingmi in run fial ih kan thinlung sungah phurrit in run phur ih cumi kha kan hon ṭuan suak ih ṭuan theinak huham khal Pathian in in run pe ih cuticun belhcian dawl takin Kawl ṭong in yisi khan takin Pathian sunlawinak ah ke kan kar cetco si. 2021 ah thluasuah a dong duh ngaitu pawl ih vision cu Paul ih vision kha a si. Paul ih vision cu cang 15nak ah zumnak ih a piting hmuahhmuah in khakha vision nei ve hai seh, khami thinlung nei thluh hai seh in ti a si. Khami thinlung neitu pawl cu kan duh haimi khal cu kan Pathian in kan ih will power kan hei neih tum ruangah si lo in Pathian ih kan hngah awk ruangah Pathian in duhdawt tuk ih kan taksa hrang ṭulmi siseh, a hmin hrang ih ṭulmi pawl hmuahhmuah khal siseh, a vanlennak thawn in run silh khahsak in in pe vivo sawn a si. Kan zate in thluasuah diktak dongtu kan sinak dingah a thu a thar in thluasuah in peksak hram seh. Amen.